Dong deng dong dong deng dong deng dong deng dong deng deng. Paling enak daging ayam, enak lagi ame bulunye, gilig kuping bisa emang sini ya? Bukan, bawah kayaknya dah. Si bawah sini nih. Pindah jadinya. Iya. Sini. Paling enak daging ayam, enak lagi ame bulunye, gilig kuping bisa merem. Ah, bego, orang masuk. Mana sih anu Orang ininya? Masuk. Gelian asik rasanya. Duh, geli, enak. Bener. Salam. Lah, pada main gitar baik. Ilah ilallah. Lagi, aman. Lagi. Karep. Ya, Ya, gua ngeri muka lu lagi muka virus. undangnya. Main gitar baik ini. Eh, indahnya Aduh, gua tahu kabar bingung. Kabar apa? Patek Bagus. ulang tahun. Bagus bagus. Patek ulang tahun. Iya. Kurang tahu. Ulang tahun. Tapi jangan bilang enggak. Ya gua mah begini ya, namanya orang lagi kerjaan, lagi senang-senang ya. Iya. Wajar ya kita bantu. Iya. Ya namanya ya tahu dah. Rencananya kali mana? Ya biasa, bocah-bocah. Telur sama Iya. terigu. Iya. Ya. Cari, cari, cari. Ya. Ya, nyari ya. Telur sama Ini kita terigu. kita jalan dah. Iya. Ntar kita ke rumahnya, kita hantem poro-poro namu dah. Iya. Gitu siap. Boleh, iya. Mana ya? Ini Ya, ada dengan. beli ya. Kalau lu beliin terigu 7 kilo, telur masa satu peti. Buat di rumah. Ya sepeti we pokoknya begitu ya. Ya pokoknya lu atur dah. Lu nyanyi yang beneran Ya ini gua deh, sampai di bulu gua tadi nyanyi lu sih ah. Ayo lagi nih. Lagi. Ayo. Iya. Boleh nungguin Budi ya. Iya. Enak si orang bujang, jiwa manis Lagu siapa sih? lindung disayang. Siapa ini? Pokoknya lagi lagu ini dikejar, Iya. motong-motong lu, bapak lu gua belum diberanakin. Ya, pokoknya lu mah ikutin deh. Ya gua Lama kan juga tua. ya. Tua gua mah. Ini ngomong Budi lama amat ini. Priuk. Iya. Berterigunya mah tahu. Gila, burung. Eh, di dia tuh. Dalam. Salam. Sorry ya lama ngantri. Lah gua beli kasih duit 10 juta, duit dapat segini Iya. cuma. Urang balinya Pas pas ya orang kembali aneh katanya. terigu lagi naik sama telur itu. Kalau telur lu bawa telur lu beli telur dua lagi mana? Iya, ada. Hujan kamu. Ya udah. Langsung- Pokoknya langsung. kita gerakan yuk. Langsung dikejar, ya. Iya, udah. Apa lagi nih? Yang ini nih. Telur lu megang satu. Hah? Wah. Satu. Ntar gua terigu urusan gua dah ya. Ceploknya enak Ya ini pokoknya mah. lu ceplokan baik. Pokoknya kita pura-pura namu dah Iya, sekarang iya. mah. Ya, gua nyari ember dulu ya. Iya. Tat, Bri. Nih, santapan buat si Patek, Raja Lebay. Antem dia. Namanya temen ya, kita kudu saling membantu, tolong menolong. Namanya orang lagi senang kan kudu kita bantuin. Biar bagaimana gak? Bang manis pahit, Bang? Asem, Asem. asin enaknya. Jadi, begitu gak gua mah jadi kita kocek, kita kocek. Or campuran lagi tuh. Biasanya mah bawang putih, bangle, temu kunci, Jadi bakwan ya. ya. Jadi bakwan dah tuh. Ini tuh kelumud ah sama tangan gua. Oh, kita siap-siap dah. Ini karena lu itu dulu Telurnya apa gimana ini? Si tadi dulu telepon dulu ada orang di rumah. Iya. Itu udah ngocek orang ada lagi. Nah, apa urusannya deh? Telepon. Ma? Ma? Apa? Eh, ayah mau kondangan kampung baru. Ntar misalnya ada yang nyariin, ya kalau dia nggak buru-buru, suruh tungguin. Ya, Kalau misalnya ini mah ntar ketemu lagi dah, gitu. Kondangan dulu. Ya udah. Ya. Jadi nih. Jadi udah, telepon dah. Telepon ya. Ya, ya, kan orang ada gua. Orang enak. Ceplek. Ntar deh assalamualaikum ya. Iya. Ya, kalau ada perlu apa-apa gitu. Nanti kalau gua makan telat bajingannya. Kalau dia kan ada, Bud. Lo. Assalamualaikum. Di mana, we? Eh, kagak ini mau ke rumah ini teman-teman pada kawan-kawan. Ada anu undangan rapat bilangin. Undangan rapat. Iya, ada undangan rapat. Nah, iya gampang dah. Ya, ada. Ada. Oke, ada. Ada, santai dah. Rumah ya, yuk. Yo. Gue nih yang duluan jadinya ya. Ya, lu dua. Kok begini begini nih? Ya, Palu, palu. Semit lagi nih. Orangnya? Ada orangnya? Waalaikumsalam. Lu Tot. Main. Sini, sini, sini. Ya. Gimana? Dulu kemarin Hah? udah di desa, kemarin kita itu orang datang berapa? Kemarin gua itu nganter orang ke rumah sakit. Ya kan gua bilangin itu ke doer ketua Karang Taruna. Iya, dia orang tahu. Ngomong-ngomong sih, ada gua nih perlu nih sama lu. Ngapa, Sama ada yang gua obrolin. Ya kan kemarin lu rapat taruh di atas Iya, ya. Panjang umurnya, panjang umurnya, Ntar lu. panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta Ntar lu bocah. Hah? Ini lu pada lagu apa? Dulu, ini gua mau kondangan. Ini gua mau kondangan Tahu ini. namanya kali Ini gua kondangan. Iya. Traktir atuh. Ntar lu. Habisin udah. Iya, ya kan gua nggak ada yang bilangin tadi si Budi bilangin tanggal 10 lu ulang tahun. Ya gua mau namanya orang ulang tahun gua mau gua bantu. Ntar lu. Tanggal 10. Nah, iya. Gua mau ulang tahun bulan 10. Bulan tanggal 10. Enggak. Ya, gua mainnya apek banget hari ini mah. Udah, bocah. Ya, elah deh ya, emang lu mau ngapa sih itu? Ya, kalau bocah katanya ini ulang tahun sekarang katanya tanggal 10, aku makan bulan 10. Lagi emang siapa yang masih tahu sih ulang tahun begitu, bukan kotor begitu. Aku Budi manggil Ceko. Oh, udah, jangan banget bau.